Старостӑсемпе вырӑнти обществӑллӑ хӑйтытӑмлӑх хастарӗсенчен ытла халӑха пӑшӑрхантаракан ыйтусем пирки пӗлекен кам пур. Ҫак кунсенче регион ертӳҫи Олег Николаев вӗсемпе видеоҫыхӑнӑва тухрӗ. Сахал ҫын пурӑнакан пӗчӗк ял е пысӑк хула унӑн нуши-савӑнӑҫне пӗрле пайлама пултарни республикӑна малалла аталантарма ҫул уҫать. Ҫавӑнпа та сирӗнпе инҫет мелпе ҫыхӑнни те пирӗншӗн паха, терӗ Олег Николаев. Тӳрӗ лини старостӑсене хӑйсен шухӑшӗсене тӳрремӗн пӗлтерме май пачӗ. Ытларах яла пырса кӗнӗ тӗлте ҫулсем япӑхни, ача-пӑча выляса савӑнмалли лаптӑксем ҫукки, шыв уҫлакан башньӑсем кивелни пирки пычӗ сӑмах. Муниципалитетсен ертӳҫисем те хӑйсен сӗнӗвӗсемпе хутшӑнчӗҫ калаҫӑва. Чӑваш автономи облаҫне йӗркеленӗренпе пӗр ӗмӗр ҫитнӗ май ялсемпе хуласене тата та хӑтлӑрах, илемлӗрех тума хушма укҫа уйӑрма ыйтакансем пулчӗҫ. Регион ертӳҫи ку шухӑша ырларӗ. Ял хуҫалӑх тата финанс министрӗсене кашни ял-хула тӑрӑхне ҫӗршер пин тенкӗ парассине пӑхса тухма хушрӗ. Укҫа-тенке мӗнле тӑккалассине ҫынсемпе канашласа татса памалла терӗ. Ҫак йышӑну республикӑн тӗрлӗ кӗтесӗнче пурӑнакансене тахҫанах ӗмӗтленнине пурнӑҫлама май парӗ. Комсомольски районӗнчи Хирти Сӗнтӗр ял тӑрӑхӗнче те ку укҫапа вырӑнлӑ усӑ курасшӑн. Халӑхпа ҫитсе явмалла, канашламалла, кам конкретно хӑш ялтан мӗн тӑвасшӑн тесе. Ҫавӑнпа та шутлатпӑр ӗнтӗ, чи малтанах ял тӑрӑхӗн депутачӗсене пуҫтармалла пуль-ха ӗнтӗ, вӗсемпе канашласа илер, маларах ӗнтӗ пӗтӗм халӑхпа калаҫиччен тесе тӑратпӑр ӗнтӗ. Халӗ ҫак коронавирус пирки каларӑм ӗнтӗ, бюджетран питӗ ҫӗрсӗнтӗмӗр кӑҫал, йывӑр. Ҫаврӑнкалама тесе каласан та чӑвашла йӑнӑш пулмасть пуль тесе каласшӑн. Халӑхсен пуҫарӑвӗпе ирттерекен конкурссене эпир ӗнтӗ республикӑра сахал мар хутшӑнатпӑр-ха. Кӑҫал ӗнтӗ вот каллах эпир ача-пӑча вылямалли лапам турӑмӑр та вырӑнти бюджетра укҫа ҫитерейместпӗр-ха. Тен, вот ҫак проектпах ӗнтӗ ҫавна саплаштарма та май килмест тесе ӗмӗтсем пур-ха ӗнтӗ. Ну, мӗнле пулӗ? Йӗпреҫ районӗнчи Шӑрттан ял тӑрӑхӗнче ултӑ ял. Вырӑнти администраципе старостӑсем малтанласа канашланӑ тӑрӑх, кашни яла пӗрешкел хӑтлӑх кӳмелле. Анчах та татӑклӑ йышӑну тӑвиччен халӑхпа пӗрре мар тӗл пулса калаҫӗҫ-ха. Эпир халӑхпа ҫамрӑк пуҫтарӑнатпӑр, калаҫатпӑр ӗнтӗ ҫав пирки. Ну, ман ыйтупа ӗнтӗ кашни ял поселенийӗсенче пулмалла стелла тесе, чтобы ял яла кӗнӗ чухне, чтобы кашни ялӑн пулмалла название ялӑн и ҫав ӗнтӗ вӑл ҫӗр ҫул ячӗпе вӑл пулмалла. Ман ыйтупа тата ҫавӑн пек уличное освещение тума пултаратпӑр ҫав программипе. Детский площадкӑсем тоже этот, кашни ялта тӑвасшӑн эпир. Халӑхпа малашне пуҫтарӑнатпӑр, калаҫатпӑр, мӗн лайӑхрах тумаллине кашни ял валли ултӑ ял, и кашни ял валли, чтобы пӗр пек япала тума тӑрӑшасшӑн. Видеоҫыхӑну вӑхӑтӗнче Олег Николаев шыв уҫлакан башньӑсене улӑштарассипе тата ҫӗнетессипе ҫыхӑннӑ ӗҫе хӑй тимлесе тӑрассине каларӗ. Ҫакна валли бюджетра укҫа пур. Ҫут ҫанталӑк тата строительство министерствисен объектсене юсамалли йӗркене палӑртасси кӑна юлать. Правительствӑн эрне пуҫламӑшӗнчи канашлӑвӗнче те тӳрӗ линире пуҫарнӑ калаҫӑва малалла тӑсрӗҫ. Сергей Артамонов министр пӗлтернӗ тӑрӑх, шантарнине ӗҫе кӗртме республика хыснинчен 300 миллион тенкӗ уйӑрмалла. Ялсемпе хуласене укҫа-тенкӗ утӑ уйӑхӗн пӗрремӗш ҫурринче ҫитмелле. Унччен вырӑнти пуҫлӑхсемпе старостӑсен татӑклӑ йышӑну тумалла. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова.